Ɛemruc bu wul aḥninan. Slet-d a tarwa ar dagi, mi Ɛemruc d temɛayt-is, aqcic d aṭuṭaḥ meẓẓi, mazal d aleqqaq wul-is. Iwala tarwa s wusu-s, rǧut ad t-id-nessali, ar d-naweḍ s aqerru-s, ad awen-iniɣ acimi. Baba-s d axeddam taɣit, d axeddam ɣef uxxam-is, awal deg wul-is yerri-t, ass-nni yin-as i mmi-s: Aha ziɣ mel-iyi a mmi, s ass-n mi ara timɣureḍ, anita lxedma-nni ay tebɣiḍ ad tt-txedmeḍ? Aqcic fiḥel ma ixemmem, yerra-s yin-as d axebbas: Nekkni a baba nessarem, Rebbi ma yebɣa ad ɣ-d-iḥaz. Yin-as baba-s: Ṣar ihi d axebbaz, meɛni ayen? Acimi tebɣiḍ tagi, teǧǧiḍ akk tid nniḍen? Yerra-s ugeswaḥ amcum, yin-as: Ssebba d ta, akken ad znuzuɣ aɣrum i yemma baba s rxa.